Тулли мар мобилизацие лекнисене тата вӗсен ҫемйисене пулӑшупа тивӗҫтерессине правительство ҫуртӗнче пӑхса тухрӗҫ. Олег Николаев оперативлӑ штаб ларӑвне ирттерчӗ. Регион ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемьесене 25 тӗрлӗ ҫӑмӑллӑх параҫҫӗ. Ҫитменлӗхсемпе кӑлтӑксем ан пулччӑр тесе кашни ҫемьепе тӗл пулса калаҫни пӗлтерӗшлӗ. Тулли мар мобилизацие лекнисен ҫемйисене тӗрлӗ енлӗ пулӑшупа тивӗҫтерме Чӑваш Енре координаци центрӗ йӗркеленӗ. Вӑл ҫемьесен ҫивӗч ыйтӑвӗсене вӑхӑтра татса пама кирлӗ. Вӗсем пулӑшу ҫеҫ мар, ҫӗршыв Президенчӗн указӗсене те пурнӑҫлаҫҫӗ. Ку ӗҫе общество организацийӗсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пулӑшупа тивӗҫтерессипе йӗркеленӗ тӳрӗ лини пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Хӑш-пӗр ҫынсем патне информаци вӑхӑтра ҫитмен. Ҫавӑнпа та ку ыйтусене уйрӑммӑн сӳтсе явмалла. Ку чухне мобилизацие лекнисемпе тата вӗсен ҫемйисемпе тӗл пулу ирттерни вырӑнлӑ. Вӗсем тӑтӑшах республика Пуҫлӑхӗн шайӗнче тата муниципалитет ертӳҫисемпе иртеҫҫӗ. Чӑваш Ен ертӳҫи Олег Николаев кашни ҫын тимлӗхре пулнине, йывӑрлӑхра никама та хӑварма юраманнине каларӗ. Регион ертӳҫи ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памаллине тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Бахтияр Велиев.